Economic Watch i dir ou bonswar pour sa mwan e mersi pour gard sa randevou avek nou pour en lot nou progranm. Sa semenn, IMF in aprouv en loan pour Sesel pour kapab ed li avek son defisit domestik. Sa i anefe pour size prensipal dan nou progranm ozordi, kot nou pou koz avek IMF, Gouverner Labank Santral Caroline Abel e osi Minis Finans, pour nou konnen what's next pour Sesel. Lo en size pli leze, nou pou al Anse Poule Bleu Baie Lazare, kot la lasenn lotel Hilton in ouver son katriyenm letablisman touristik. Mango House in fini ouver son laport avek kliyan e i pe ganny market konman en gran lakaz olye ki en lotel. Nou pou ansanm vwar filozofi sa konsep. An premye, nou pou konmans nou progranm avek en size en pe pli leze. Mango House Seychelles, ki sitye Anse Poule Bleu Baie Lazare, in ouver son laport avek kliyan le 14 Zilyet. Sa letablisman i annan li 41 lasanm deluxe e pe market anba en nouvo konsep. Olye en lotel senk zetwal, i pe ganny vann konman en gran lakaz, kot la bann viziter zot santi zot konman en gran fanmir. Mango House Seychelles i katriyenm letablisman touristik lasenn Hilton Sesel. Hilton pe konstri ankor de lezot lotel dan pei. Economic Watch ti al vizit Mango House zis apre son louvertir. I dan en pti labe Anse Poule Bleu ki sa nouvo lotel, si nou kapab apel li koumsa pour le moman, ti ouver resaman. Me Mango House, parey i apele, i en konsep inik ki antre byen avek lanvironnman dan ki i sitye e lo en propriyete avek en listwar. Avek 41 lasanm deluxe, trwa gran basen naze a ler ditan, restoran, eksetera. Sak lasanm, sepandan, i annan son prop basen naze prive. Sa nouvo letablisman i pa vreman en lotel, i en lakaz. Son propriyeter aktyel pe market li konman en gran lakaz kreol, kot sak viziter i ganny vwar konman manm en sel fanmir. Apre tou, son non se Mango House. I believe that Mango House is a very different type of hotel than you would find usually in the Seychelles, but also all around the world. Mango House is a personal house that's been transformed. So it wasn't intended to be a hotel. The DNA behind Mango House, it's a home. And although now it is, yes, a hotel, the intention is that it remains a home, that people, when they come here, they don't feel like a guest, they feel like part of a family, a friend. So that's what Mango House is all about. Listwar deryer Mango House i enn ki atiran. Sa propriyete ti pour en gran fotografer Italyen, Giancarlo Barbieri, ki ti batir son lakaz e apel li zisteman Mango House. Dayer, ti annan plizyer pye mang ki ti pous an abondans lo sa propriyete, e Barbieri ti aste sa landrwa pour konstri son batis pour ki letan i vin vakans Sesel, i ganny en landrwa pour li avek son fanmir. Anefe, landrwa prensipal sa letablisman kot son resepsyon e lezot aktivite i deroule, i lakaz orizinal kot Barbieri ti fer son lakaz. En lakaz avek karakter, leritaz, listwar e bokou laspe inik. The original owner was an Italian artist, Barbieri, who fell in love with the Seychelles and especially the south of the Seychelles. South of the Seychelles, where you have so many different artists. So we wanted to be an artist's house. So not only the names, for example, downstairs, we don't have a lobby, we have a drawing room. And upstairs, we don't have a conference room, we have a studio. So we've kept those names as well. And yes, we've worked with local, we call them artisans, who could then bring in their art and their know-how into our house. So we have, for example, the pottery items where we would put our beauty products. It's all handmade, handcrafted here in the Seychelles by Zara Albert. And then you have the products inside those pots. So your moisturizer, your shampoo, which is also made here locally in the Seychelles, from Seychelles products, and that is Belish products by Ingrid. So as we're a luxury house, we belong to a luxury chain, we had to make sure that those products were luxury products. We sent them to the United States of America for them to test them, try them, and say, "Yes, you can use. They are very good quality products." Then you have, we bought a beautiful original from Alyssa Adams, from which we've made prints, And some of those prints we've made into the kimonos that the guests can wear in their room or even outside. I mean, it's fashionable to wear a kimono on top of a pair of jeans going out in the evening. And we've also have some sun hats with a bit of the ribbon, and it's also from her painting. So we've tried to really stay on that artist level. Son propriyeter i market Mango House konman lam Sesel, e son louvertir le 14 Zilyet in anmenn en ler fre dan rezyon Anse Poule Bleue, Baie Lazare. Sasha, Mango House is Hilton number 4. Yes, it is. In Seychelles. I mean, at a time where the world is experiencing a pandemic, the COVID-19, why the confidence? To be honest with you, I think the pandemic made us all realise what's important in life. And of course, it's important to work, and it's important to make sure we all have a roof over our heads and we can feed our families. But we also need to know how to dream. Dream, aspire to nicer things. And it can be travelling, it can also be sport. I mean, why are the Olympics happening now? It's because people need to dream, they need the escape. And tourism is no longer a luxury for a few. Tourism, travel, we all need it. It fills our soul. We become better people if we travel and get to know other destinations and other cultures. So I think that's where a big part of the confidence is, is people will never stop travelling. They'll never stop wanting to know. I mean, talk about the best place in the world to come is the Seychelles, one of my preferred spots in the world. So I think that's the general concept. It's not only the business mind of, yes, it's a beautiful country, let's have more hotels, but people will always want to travel. Hilton pe fer lenvestisman dan ankor de lezot letablisman touristik dan Sesel. Ziska prezan, Mango House pe atir viziter sorti Lanmerik, Lerop, Mwayen Oryan, ki zot sezour i ed zot dekouver osi se kwa distrik Baie Lazare i annan pour ofer, en distrik ki ganny nonmen distrik artistik Sesel. Avek anviron 200 travayer, 75 poursan dan son lafors travayer i bann Seselwa. I've been around, I see that you have a very young workforce. Why the focus? Why the focus on young people? Well, I'm not young. I'm young. I'm young definitely in my mind and in my heart. It's to give everybody an opportunity. And we don't only have young people. I think it's the way they are dressed. We have some lovely uniforms, also designed locally. Karine Dupuis designed our beautiful, very lively, very colourful uniforms. A young workforce, a lot of Seychellois. We've attracted a lot of local talent, and a lot of wonderful people from outside as well that come in with some unique know-how that we don't have here. And my reason is always, as an expat, what are we coming here for? Is to teach. It's to show what we know and to teach and to learn and then move on. So no, I think we have amazing young people who are interested by this different concept. It's not a normal hotel. It's not a rigid, a strict hotel. It should be considered as a home, and that's the way I am towards the guests and towards my team. We are one big, big family. Management i dir zot pa'n fer en gran louvertir akoz pandemik ankor pe kontinyen, me ki sa lakaz i ouver pour tou Seselwa, san eksepsyon. Fon Moneter Enternasyonal, IMF, in aprouv en package moneter pour Sesel pour kapab ed li pour enplimant en progranm reform ekonomik pour redres son defisit domestik. Sa package in vin avek bokou legzizans e gouvernman pou bezwen aplik li alalinny, parey nou dir. Economic Watch i koz avek Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e demann li ki mannyer nou'n ariv la e ki mannyer gouvernman pou bezwen vin pli vizilan aprezan. Ti an 2008 ki gouvernman ti apros IMF pour li ganny sipor pour son progranm pour fer son lekonomi marse, sirtou an sa ki konsern son progranm det eksteryer. Ozordi, konteks i diferan. I plito finans domestik ki pe vwar li dan difikilte. E sa, an gran parti, okazyonnen par sa trou vid dan finans pei ki pandemik COVID-19 in kite. Touris pa ti pe antre e pei ti'n preski paralize akoz ti napa aktivite ki ti pe zener larzan dan bidze. So, ler tourism ti aret fonksyonnen lannen pase, ti napa deviz ki ti pe antre dan pei lo sa nivo kot nou ti konnen. E gouvernman, parey tou lezot gouvernman, ti pe rod en fason ki mannyer pour siport bann, mon pou dir travayer, akoz sa larzan ti pe siport, ki nou ti apel sa FA4JR, ti pe siport saler travayer. So, nou bezwen get konteks sa realite. Dan lekonomi ki pe marse, pe fonksyonn normalman, ou pa war gouvernman pe pey saler travayer dan sekter prive. Me lannen pase, gouvernman ti fer sa. Was it a good decision? Bon, pour dir desizyon i bon, an term ki ti pe siport bann fanmir. Akoz i pe fer dimoun ganny larzan dan son lanmen pour li sirviv, pour li kit en standar lavi normal, ase normal. I pa ti lo oter parey 2019, me ase pour li kapab survive, an mwayenn. The issue avek FA4JR is sa kou ki'n anmenn dan bidze. 1.2 bilyon roupi gouvernman in depanse, e i pa ti larzan ki gouvernman ti annan. Ki i ti bezwen fer? I ti bezwen al prete. Det ki gouvernman ti pran an 2008 alor ti ogmant det ki ti deza ladan. Sa lepok, target ki ti'n mete ziska ver lafen 2019 ti 62% son GDP, e ver lafen 2021, son pronostik ti 50% GDP, kot sa ti ganny vwar konman ase soutenab. Me malerezman, ler gouvernman in pran sa det, akoz ti napa zis det domestik, i ti prete avek bann lenstitisyon miltilateral, parey nou ti ganny larzan IMF, World Bank, ADB. So nou det ti ogmant par preske 40%, ki lafen 2020, nou'n ariv 100.8% GDP. So, in refer nou retourn lo en nivo ki pa soutenab. So, ler ou regard sa sitiasyon, kot det gouvernman i tro o, kot bidze gouvernman i dan defisit, akoz depi 2008, ek reform, gouvernman pa ti pe fer defisit. Defisit primer ti nepli annan. I ti pe fer sirplis pour li ed li pey sa det. So, la ki ou annan en defisit e ou annan en det ki pa soutenab, i vin otomatik ki ou bezwen fer reform. Governor, eskize, mon pou enteronp ou la. Mersi pour sa leksplikasyon. Me selman, ou'n dir nou pour dir gouvernman in bezwen borrow akoz i annan defisit, i bezwen pey det eksteryer, i annan bann depans domestik, ensidswit, me i annan kantite dimoun i santi ki zot bezwen pay for the blunders of politicians. Zot ganny dir fer sakrifis, fer sakrifis, fer sakrifis, akoz bann desizyon ki'n ganny pran ki pa soutenab. What's your take on that? Ou konnen, ler ou annan realite devan ou, nou tant pour met nou direksyon ver en parti selman. Parey la nou pe dir gouvernman in fer nou ariv dan sa sitiasyon bidzeter ki prezan nou tou nou bezwen al ser sang pour li kapab remet son lakaz an ord. Me gouvernman li, ler i fer desizyon li, sa desizyon ki i fer, i al ver lekonomi, i al ver kot nou tou. E 2020, ler gouvernman ti pe pran desizyon, en bon pe sa bann desizyon ti al anver sekter prive. E sekter prive ti pe demann gouvernman, be ki mannyer ou kapab ed mwan dan mon sitiasyon ki mon ladan? Mon war mwan dan en sitiasyon difisil, mon annan travayer, si ou pa ed mwan, mon pou bezwen fer travayer napa en travay, oubyen mon koup son saler bare minimum. So, i bann, ou konnen ler ou pe pran desizyon, annan de ler i annan bann realite dan ou konsyans osi, akoz ou pe mazin imen, gouvernman, at the end of the day, i imen, sa desizyon ki mon pe pran ozordi i annan en lenpak lo imen. So, i en akt ki ou bezwen balanse. Akoz si gouvernman ti'n dir, be mon pa siporte, mon pa fer nanryen, les lekonomi debrouy mannyer i kapab, akoz mon napa resours pour ed sekter prive. I ti pou en lot, nou ti pou en lot realite ekonomik. Kot petet sekter prive ti pou'n fer arete travayer, akoz li osi ti pou napa. I a ti a kapab servi resours pour en dele letan, akoz lo komansman, preske tou dimoun ti krwar sa realite dan 3 mwan, dan 6 mwan ti pou'n fini. Be apre, pli letan i prolonze, nou ti war pour dir, be sa realite i pou pran letan pour lemonn retourn normal. Akoz nou pa ankor retourn normal. Pou pran nou ankor en pe letan pour nou retourn normal. So, ki ou fer konman en gouvernman vizavi larestan lekonomi? I annan en serten nivo desizyon. E sanmenm sa ki mon pe dir, sa desizyon ki gouvernman in pran, i pa tro diferan avek lezot pei. Me selman, petet, lafason ki sa resours in ganny donnen kot sekter prive ti devret en pe pli strict. Akoz sekter prive osi ti devret osi rekonnet pour dir gouvernman ti napa sa resours pour donn li. In bezwen al prete pour donn li. Be sa prete ki'n met nou dan sa sitiasyon. Dan sa ben. So, this is where i responsabilite, i pa reste zis avek gouvernman. I ek nou tou. IMF osi i annan son legzizans. I annan son bann demann ki'n met devan gouvernman Sesel. Ki bor dan sa bann legzizans ki Sesel, gouvernman Sesel, i devret pli vizilan? Enn, i lamenazman son det. Akoz pour IMF siport ou avek en progranm, fodre ou det i soutenab. So, ou bezwen demontre ki bann zefor pou fer, pou fer ou det vin soutenab. So, definitivman, i al lo ou bidze. Akoz ou bidze i defini lakantite larzan ki ou pou prete oubyen non. So, definitivman, IMF i dir ek ou, ou bezwen reget ou depans. E bann eleman ki IMF in met gidans lo la, akoz at the end of the day, the progranm, i pa progranm IMF li. Ou ki tyonbo sa progranm. Se ou ki bezwen deside ki mon, IMF pe dir ou la, la bann areas ki fodre ou get ladan. Be ou ki bezwen deside, be kwa ki mon fer pour fer sa bann diferan landrwa ki pe dir mwan i riske, ki keksoz ki mon fer ki pou fer mwan vin pli meyer dan lefitir. So, in dir depans, depans gouvernman. Kote nou kapab anmenn lefikasite dan ki mannyer nou zer nou depans. Akoz parey si nou abitye fer keksoz, i kout nou 100 roupi pour fer. Nou, nou bezwen al gete, eski sa menm keksoz mon kapab fer li avek 50 roupi? So, lefikasite. So, this is where ki gouvernman pe dir, eski bouz, anmenn plis teknolozi dan mannyer nou fer keksoz dan gouvernman pour ed nou redwir en pe sa bann kou ki nou deza la, ki deza la. Lot se enn, se sa sitiasyon retret, pansyon avek Social Security. Akoz parey Minister Finans in demontre avek logmantasyon dan ki nou pe vin pli vye Sesel, vedir ou bezwen plis resours pour soutenir ou bann dimoun anmezir zot vyeyi. E nou annan nou fon pansyon, e nou annan Social Security ki peye tou le mwan. So, ler gouvernman pe get sa kou li, si nou life expectancy kontinyelman ogmante, vedir sa kou pou kontinyen monte. So, gouvernman bezwen konnen eski mon pou annan ase resours, eski fon pansyon pou annan ase resours pour fer sir pour dir sa peyman i ganny fer. So, gouvernman bezwen regard sa bann keksoz. I bezwen osi regard bann parastatal, akoz nou konnen pour dir sa bann lenstitisyon, lakonpannyen, finalman, zot paran se gouvernman. So, si i arive kot zot dan difikilte, eski bidze pou annan ase resours pour soutenir zot? Eski kot zot osi zot bezwen anmenn li, fer li vin pli efikas dan fason ki zot pe zer zot depans, mannyer zot pe war bann, si i annan lenfrastriktir pour ganny fer, eski zot pe fer li dan en fason ki pli bon marse? 2008, 2021, de reform mazer, nou koz lo la, dimoun i angaz zot premye zour, dezyenm zour, trwazyenm zour, keksoz ki mon pe remarke la, an 2021. Apre nou tant pour oubliye. Apre i vin everything business back to normal. Eski ou santi ki Sesel, apard gouvernman, apard Labank Santral, but the Joe Blogg on the road, sa dimoun, sa madanm, sa lakour dan vwazinaz, eski zot angaze dan sa konversasyon reform? Be pour nou kapab ganny piblik pour angaze, fodre nou al kot zot. Fodre nou anmenn lenformasyon kot zot. Akoz, ou konnen ler nou pe dir reform, pour en dimoun ordiner, definitivman, dan premye round, pour li pa kler. Akoz toultan, ler nou pe vini, nou pe dir reform, dimoun pe mazin al ser sang. Konnen ki degre difisil sa realite pour mwan. Ziska ler mon ganny ase lenformasyon pour mwan pli kler, be ki sa i vedir e ki mon kontribisyon dan sa prosesis. So, kominikasyon e langazman avek tou dimoun i enportan. E apre mon krwar dan Sesel, nou tant pour, konnen ler nou dir i annan en levennman, nou pe al, parey la, nou dir pe al fer reform, i annan en kantite tapaz around pour dir nou pe al fer reform. Be apre nou tant, nou'n konmans en kominikasyon, nou'n koz lo la, be apre nou aret koze. Sef misyon IMF Sesel in dir ki lekonomi Sesel pe repran pti a pti apre ki bann aktivite ekonomik in demare. Sa pronostik in vin apre ki lendistri touris ki pilye nou lekonomi pe montre bon siny. Plis ki 50 000 viziter in antre dan pei depi ki Sesel in ouver son lafrontyer an Mars sa lannen. Madanm Boriana Yoncheva in eksplike ki bann difikilte ki zot ti rankontre dan negosyasyon akoz zafer pa ti bon ditou. Ozordi lavenir i ase soutenab, i ti dir, me pei i devret vin bokou pli vizilan dan serten sekter. It took a very long time, and this is essentially due to two things. A very much extraordinary large uncertainty on the outlook and on the debt sustainability. So let's go back to December. The fund, as well as most international organizations, have a very strict institutional role that we cannot engage, support a program with countries whose debt is unsustainable. And now, in December, we didn't have the growth rate of 7%, of almost 7% that we foresee now. We had a growth rate of maybe about 2% this year. And our global perspective were much worse. Vaccines had barely been invented, let alone distributed. No one knew if travel would pick up. So at that time, when we looked at the numbers, it looked that we were trying to find the best way to support the country, and that could have meant a debt restructuring. You know, the classical debt restructuring where, in fact, all creditors, the government has to be, in a way, in a default, right? The government cannot pay back its creditor, both domestic and foreign. Now, this is something that we wanted to avoid because it's not good. I mean, it's not good because it puts you, there was a slide about credit ratings. It's also very hard on a country's banking system and all the investors which have invested in government security before, and those are Seychellois. So, faced with this, we worked at to how other options we can find. And that took us an inordinate amount of months. And fortunately, the change in outlook made things much better. We are assessing the debt of Seychelles with significant risk, but sustainable right now. And when we talk about sustainable debt is when we are now and we look at our projections the next 5 years, how does it look like? So with this package, our growth projections, the efforts that the government is planning to do in this, we can support this program. With this, the debt is projected to go down from the about 100% at the last December to 70%, which is what roughly were the target of the government before. Before the government was targeting 60% before COVID and before this, and what is generally considered for a country like Seychelles to be a sustainable debt level. So that was the key difficulty when we were trying to see how we could best help the country. Parey nou'n dir, IMF in aprouv en package pour Sesel pour ed li redres son det domestik. Sa in vin avek bokou legzizans e serten reform ki pei pou bezwen met an plas. Tanto nou pou koz avek Minis pour Finans, Msye Naadir Hassan, pour nou rod lekleraz lo sa package e byensir kwa ki pei pou bezwen pe enplimante. Alors, Minis, bonswar e mersi pour vin avek nou lo plato Economic Watch. Bonswar, Nathalie. Parey nou'n dir, IMF in asiste Sesel avek son reform ekonomik e in vin avek bokou legzizans ki Sesel dezormen pou vwar li pe bezwen enplimante. Annou koz en pti pe lo sa prosen letap. What's next pour Sesel? OK, Nathalie. Mon krwar premyerman ki nou bezwen etabli, se ki, en kestyon ki bokou dimoun pe demande, se akoz nou bezwen reform. E apre mon ava al ki sa reform i mean pour pei e pour Seselwa. Ler mon ti pran lofis, komansman Novanm, nou sitiasyon ekonomik ti enn, parey mon'n deza dekrir konman kritik, e nou ti end up by lafen lannen 2020 avek en defisit rikord. Sa ti preski 20% nou GDP. E ki sa i vedir? Se ki kantite larzan ki nou'n depanse an 2020, se kantite plis ki reveni nou ti pe kolekte. Akoz sa? Lo kote reveni, nou sekter touris ti'n ferm preski net from Mars, Avril. Sa i vedir reveni ek aktivite ekonomik ki gouvernman i anmase ti'n redwir signifikan. Me lo lot kote, depans ti monte. Bann depans sosyal, bann depans ki gouvernman i fer, e pli gro se progranm FA4JR, ki zis lo li menm ti'n kout gouvernman 1.2 bilyon roupi. OK? So, nou'n end up avek en rikord defisit pour 2020. E ki sa i vedir? I vedir ki ler ou depans plis ki ou anmase, ou bezwen al borrow. E gouvernman ti bezwen al borrow lo marse domestik a bann lentere vreman o, ziska 12%. E ler nou get kantite larzan ozordi ki nou bezwen pour nou pey zis lentere lo nou det, i sot 1 bilyon roupi. So, si ou annan en bidze ki 11 bilyon roupi, plis ki 1 bilyon ladan zis pour pey lentere lo ou det. Sa i vedir, sanmenm sa ki nou dir, nou det ti'n ariv pa soutenab. In ti'n sorti zis par lao 60% pour ariv preski 100% dan 9 mwan. Donk sa baze lo la, nou ti bezwen dir, be, oke, ler ti'n ariv Zanvye, ti pres menm pour gouvernman pa kapab met son bann lobligasyon peyman, parey saler, parey bann lezot servis ki donnen. E la kot nou dir, be, nou bezwen annan en plan pour nou sanz sa. E nou ti apros IMF pour nou kapab ganny en progranm ki vin avek finansman. Me of course, ler ou ganny finansman avek IMF, li i dir ek ou, ou bezwen annan kondisyon. Kondisyon se ki ou bezwen anmenn ou bidze back on track, e ou bezwen anmenn ou det lo en fason soutenab. E sa bann diskisyon ki'n arive. E sa progranm li menm li, ki i met an plas, se ki maksimonm defisit ou kapab fer dan en lannen, e ki mannyer ou anmenn bidze lo en path ki ou fer, ou konmans fer en sirplis pour pey ou det. Sa i enn bann premye lobzektif sa reform. E ler ou gete, i dir ou, be, oke, an 2021, this is the maximum deficit ki ou kapab fer. An 2022, sa ou maximum deficit. 2023, la ou konmans fer sirplis pour ou konmans pey ou det. Son lot laspe, se ki nou ti bezwen, sa ki nou apel fer en swap sa det domestik avek bann eksteryer. Akoz lo marse domestik, nou pe borrow, parey mon pe dir, at the time, between 5, 6% ziska 12%. Me lo kote eksteryer, si ou pe borrow avek IMF, li pe donn ou 1 a 2%. So, kantite lentere ki ou annan pour peye, i redwir significantly. Savedir, met en less fardo lo bidze. E ler osi IMF i aprouv progranm, i unlock lezot funding from lezot partner. E parey ou war, AfDB osi, i donn nou funding, 20 milyon dolar sa lannen, e sa en lentere apepre 2%, e World Bank osi pou vini. Savedir ki nou pe fer la, nou det, son cost pe redwir akoz lentere from AfDB, World Bank, IMF, i vreman pli ba ki si nou ti pou al borrow lo marse domestik. Me selman letan ou pe dir mwan IMF i le sel semen pase pour nou kapab rezoud sa problenm, akoz ou'n mansyonn FA4JR, FA4JR i ti target bokou biznes, sekter prive. E letan ou pe koz sa reform IMF, se nenport ki, bann ki pli vilnerab, bann dimoun ordiner, nou tou nou pe antre dan sa reform, dan sa sans. Eski sete sa le sel semen ki nou ti kapab war nou pe pase? Wi, ler ou pe get sonm involved pour nou kapab rebalans nou bidze e nou det, se bann sonm ki pa ti pou available lo marse domestik. So, ou bezwen al eksteryer pour ou kapab ganny sa sonm, me osi pour ou ganny li at sa cost, sa pricing osi enportan. OK? E osi, ler ou annan IMF endorsed program, i donn konfidans ou bann lezot partner pour dir, be, Sesel in commit son lekor pour re-anmenn son bidze back on track, son det back on track, e i donn konfidans nou bann partner eksteryer pour dir, be, nou lo right track, e envestiser osi war sa konman en pozitiv pour dir, be, i pou annan stabilite makroekonomik dan pei e nou vini, nou kapab invest. E letan nou pe koz lo diferan legzizans ki Sesel i pou bezwen war li pe enplimante, letan nou pe koz lo sa reform, enn ki pe fatig bokou dimoun, se laz pansyon. I annan enn de ki'n koz lo 63 an, ki pou mont lo 65 an. Annou koz en pti pe lo la. OK. Kekfwa pour eksplike, i annan de keksoz nou pe koz lo la. I annan sa ki nou dir pansyon, sa ki nou kontribye atraver pension fund. Apre, i annan sa ki apel retirement benefit, sa ki nou dir sekirite sosyal. Sosyal, yes. OK? E mon a pran toulede. OK. I enportan pour konpran, pour dir ki demografik Sesel in sanze over the decade or so. Ozordi, dimoun pe viv pli lontan, e nou annan en pli gran poursantaz nou popilasyon ki pe antre dan sa bracket par lao 63 an. Savedir ki i mean, se ki over time, ki kantite larzan ki pension fund, e la nou pe koz lo pansyon, i pay out, i pou vin plis ki larzan ki pe antre from kontribisyon e from investment made. E ler sa i arive, it means ou pension fund in fail. OK? So, si sa trend i kontinyen, bann dimoun parey mwan, parey ou, ler nou pou ariv laz pansyon, pou napa en pansyon. Akoz kantite larzan ki pe sorti dan fon pansyon, i pa pe ganny reantre par kontribisyon ek investment, akoz sa kantite larzan ki ganny peye ozordi, e the rate of investment, i pou mwens ki pay out from the fund. Avan ki ou al lo sekirite sosyal, ki sa lot bout, pension fund in envesti bokou dan bann assets, par egzanp. Eski sa pa pou kapab ede pou soutenir sa gap la ki ou pe koz la? OK. Normalman, tou pansyon, i annan en study ki ganny fer lo la, i apel en actuarial study. OK? Sa i en metod syantifik, i get demographics pei, i get contribution rate dan pension fund, i get rate bann investment, son bann dividends ki pe antre ladan, bann investment ki in fer, e i get payout. E ler in fer sa analiz, in fini montre pour dir ki pension fund is no longer sustainable. OK? E sa, i pa fek arive la sa. E si ou mazin byen, si mon pa tronpe, dan en State of the Nation Address ki Prezidan Faure ti fer an 2017, i ti'n anonse pour dir ki laz retirement ti bezwen konsidere pour increase from 63 to 65 an. Savedir sa pa en keksoz nouvo sa. I zis ki sa actual desizyon pa ti'n ganny pran, me ti'n fini war pour dir ki direksyon nou pe ale. OK? Me la kot nou'n arive, the longer ki nou espere pour nou fer sa bann sanzman, the more drastic bann sanzman pou bezwen ete. So, the sooner you address the problem, the sooner ou anmenn pension fund back lo en pathway soutenab. E sa pension fund ki aktyelman la, i 60 an, si mon pa tronpe, non? Wi, i 60 an, me la, wi. OK. E pi ou annan sa bout ki sekirite sosyal ki li 63 an. Koz ek nou en pti pe lo sa. Wi. Lo sekirite sosyal, li, i annan sa minimum ki tou dimoun i gannyen a 5700 roupi. OK? E sa i sorti direk dan bidze. OK? Pour le moman, dan bidze, i annan apepre 600, 700 milyon roupi every year pour pey sa 5700 roupi. E as plis dimoun i antre lo sa laz 63 an, sa i kontinyen ogmante. E ler nou get trend, over the next few years, i pou sote 1 bilyon roupi. Savedir, dan ou bidze ki normalman between 10 a 11 bilyon roupi, 1 bilyon par la ou 1 bilyon ladan zis pour retirement. E ankor, i pa soutenab. Savedir, si nou kontinyen lo sa semen, i pou bankrupt pei. Se menm sa ki bezwen annan en reform lo toulede kote pour regarde ki mannyer nou fer li vin soutenab. E la, nou pa pe dir i pou arete. Nou pe dir, bezwen ganny reforme ki vin soutenab. So that's, alor, ki pa annan konfizyon pour dir, be sa pou ganny tire or not. Nou pa pe koz lo tir sa bann benefis, nou. It's anmenn li dan en path ki soutenab, lo kote pension fund, lo kote kontribisyon and all, me lo kote retirement benefits, ki bidze i kapab soutenir over the long run. Ebyen, ti napa en lot fason pour fer li, formil ki zot ti kapab servi, akoz i annan ki pou mazinen petet en pti pe tro brit, tro vitman pour kapab sel koup, tande, mon pe mazinen dan 1, 2, 3 an, mon ti'n planifye mon lekor, mon pe al retire, la prezan mon bezwen azout lannen lo la. Zot pa vwar sa en pti pe tro brit, vreman? OK. Premye, parey mon'n dir, sa issue, i pa'n lo latab zis la. Depi 2017, sa konversasyon in konmanse. E sa ti dan en State of the Nation Address kot ti ganny fer pour dir, be, nou pou bezwen konmans regard sa issue of retirement age. So, tou dimoun ti devret konmans panse pour dir sa pe vini. Me ler nou pe gete ki mannyer nou pou calibrate sa tranzisyon, i annan bann diferan opsyon ki nou pe regarde. Par egzanp, si en dimoun i le retire 60 an, i kapab retire avek en poursantaz ki ti kapab gannyen. E as i ariv sa 65 an la, i a ganny son full amount. So, i annan diferan kalite formil ki nou pe travay avek, ki pou allow sa tranzisyon from 63 to 65. So, sa i annan bann kalkilasyon ki ankor pe ganny fer. Me selman, bottom line, se ki si nou pa fer sanzman ozordi, nou zenerasyon ki pe monte pa pou ganny pansyon. E kestyon ki pe ganny, is it fair on them? Ki zot pa pou ganny pansyon. So, sa i bezwen keksoz primordyal dan nou thinking. Me sa analiz ki zot pe fer la, eski en zafer ki pe pran kont tou kalite pansyon an egzistans e tou laz, par egzanp, bann ki ganny bann pansyon a laz 55 an, par egzanp, eski zot osi zot pe tonm parti sa bann analiz ki zot pe fer pour redres keksoz? OK. So, nou pe get tou sa la dan son totalite. Me kekfwa, keksoz pour mon klersi, se ki bann dimoun ki pe deza derive en pansyon, sa bann reform pa pou afekte zot. Akoz zot fini lo en pansyon. So, sa pa pou afekte zot. Sa bann reform pou enpakte lo bann ki pa ankor vini lo pansyon. E zot napa en lide kan ki zot pe mazin enplimant sa 63 an, 65 an la? Pour le moman, nou pa ankor finalize, me selman, i pou bezwen within the next 2 years pou bezwen ganny fer. Pou bezwen arive. OK. E touzour lo size IMF, ki nou envite avek nou dan Economic Watch pe koz avek nou lo la ozordi. Nou'n koz lo bann plizyer legzizans ki malerezman gouvernman Sesel pou vwar li pe bezwen abide to. E ankor en lot keksoz ki vin en konsern, se lo grander servis piblik. Eski a sa staz, nou rapel bann reform pase, ti osi annan bann keksoz dan sa laliny ki ti bezwen ganny koz lo la, redundancy, eski i lo latab? OK. Lo kote reform public service, nou pe regard en reform konpreansiv. OK? E mon a eksplike. Ozordi, nou tou nou dir public service is too big. OK? Nou bezwen fer li vin pli slim e pli performan. OK? Me pour le moman, napa okenn plan redundancy. OK? Me selman, ozordi nou, sa ki apel nou wage bill, kantite larzan dan bidze ki gouvernman i spend lo saler i preski 3 bilyon roupi. OK? Savedir lo en bidze 10, 11 bilyon roupi, 3 bilyon ladan i zis saler. E sa li menm li, ler nou gete, nou wage, sa ki nou apel nou wage to GDP ratio, i apepre 13%. Dapre tou bann standar, bann metrik enternasyonal, sa i devret 7 a 8%. OK? So, nou pa kapab kontinyen fer sa monte. Akoz ankor, i pou enpakte lo bidze e fer nou bidze pa vin soutenab. So, pour le moman, napa okenn redundancy, plan redundancy. Me nou pa kapab kontinyen grosi gouvernman. Sa ki focus lo la. Nou pa kapab kontinyen grosi gouvernman ki sa wage bill i vin pli o. OK? So, i annan plizyer eleman ki vin dan sa reform public service. OK? Ozordi, enn bann kritik from piblik, se inefficiencies in public service delivery. OK? E vre, this is where the focus i devret vini. E gouvernman pou anonse byento en reform dan public service. En reform pour fer public service vin pli performan e fer public servants vin pli performan. So, en reform konpreansiv ki pou ganny anonse, e sa pou ganny siporte par en stratezi digitalization dan gouvernman. Ki mannyer nou anmenn plis efikasite, plis speed, plis entegrasyon lo ki mannyer public service i delivre lo son manda. E tousala i sipoze fer en public service ki meet lekspektasyon piblik. OK? Vin pli performan. Akoz ozordi, mon a donn ou en senp legzanp. Mon'n antre dan gouvernman apepre 8 mwan pase. E si ou get menm sa sistenm ki manage performance staff, i practically non-existent. Mon get en form appraisal. En form appraisal ki kapab dir ou, i donn ou en pwen pozitiv pour ou donn ou plans and target on time. Me si mon kapab met li, sa i en joke. OK? E nou bezwen anmenn en sistenm performans ki vreman incentivize e pous public servants pour vreman delivre. E sa ki nou pe travay lo la. E avek sa, i pou anpese ki nou wage bill i kontinyen monte. Akoz nou pou vin pli efikas e kapab fer plis avek mwens. Sa en keksoz ki mon pe emphasize en kantite plis lo la, ki mannyer nou kapab fer plis avek mwens. Fer plis ek mwens an term lo grander servis piblik e ou mansyonn wage bill ki ou mansyonn son sif la, e la mon pe mazinen, eski si sa i vreman en konsern dan bidze pei, e nou pe mazin koup lapey, fer desann serten benefis home pay ki bann travayer servis piblik i gannyen? Non, napa okenn plan pour koup saler. Si mon war en kantite rimer ki ganny fannen pour, mon mazinen, plizyer rezon ki pour dir gouvernman pe koup saler. Sa i absoliman fo. Napa saler ki pe ganny koupe. Me parey mon pe emphasize lo la, se ki nou pa kapab kontinyen grow sa wage bill overall. Sa ki focus sa reform. Saler an term osi son benefis ki nou pe koz lo la, Minis? Wi, pour napa okenn allowances or whatever. Non. OK. OK, e sitiasyon i et kot reform i bezwen ganny fer, e Minis in eksplike ki bann legzizans ki nou bezwen vwar nou konman en pei pe bezwen pas atraver. E enn fwa enplimante, enn fwa ki nou konmans in full swing, ki mannyer nou pou ekspekte son rezilta? Ki mannyer nou pe predir lavenir la pour pei? OK. So, lo son laliny pli senp, se enn, se nou bidze i bezwen vin, parey mon pe dir, pli balanse. Nou det i vin pli soutenab, me sa bann gran liny. Me ki nou le war nou, se ki nou bezwen, akoz one of the key reform osi ki pe arive, se sa ki nou dir nou reform ekonomik, nou transformasyon ekonomik. E sa transformasyon ekonomik, se, e toultan nou'n koz lo la, se private sector is the engine ki pou drive sa reform. E gouvernman, li, sa fasilitater ki kree sa lanvironnman. Me i pa neseserman toultan ki sa in arive. OK? Nou'n koz lo la, me i pa neseserman in arive. E enn bann major focus of sa enn reform, se pour nou gannyen sa transformasyon ekonomik. OK? Nou bezwen adres sa issue ease of doing business once and for all. OK? Akoz ozordi, mon leksperyans ki mon war ankor ler mon'n antre dan gouvernman, se gouvernman li menm li, i kapab vin en lobstak pour fer biznes Sesel. OK? E nou bezwen change mindset. Tou nou bann lazans dan gouvernman ki bezwen donn bann permisyon, rather than dir ek en dimoun, en antreprener ouswa en biznes, be, OK, ou annan en problenm la, sa pa pe mars byen, mon a ede donn ou en solisyon. The mindset se, nou dir ek sa antreprener, non, ou pa kapab fer, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. Me nou bezwen sanz sa mindset pour dir, be, OK, ou pa kapab fer li koumsa. Me si ou fer li koumsa, then i pou OK. So, an dot mo, nou'n koz en kantite lo la, se larg lanmen Seselwa pour fer biznes. E sa nou bezwen, sa i bezwen sanze sa. OK? E sa bann reform ki nou pe fer, i annan son, OK, son reform striktirel pour nou ed sa ease of doing business. Me en lot, son reform, i plis change of mindset dan gouvernman ki allow nou, bann dan lotorite, pour dir ek biznes, parey mon pe dir, this is the way you can go. Empower zot pour zot grow. Akoz, si nou get nou, kekfwa i annan de diferan filozofi ekonomik e politik, e kekfwa dan lepase, nou'n war pour dir, be, job i bezwen ganny kree dan gouvernman. Me ler ou kree job dan gouvernman, ou bezwen anmas tax ek private sector to fund sa. Me sa nouvo filozofi se ki job i ganny kree dan sekter prive. E ler job i ganny kree dan sekter prive, ou annan ou aktivite ekonomik. Gouvernman i kapab anmas plis tax pour fund bann lezot proze lenfrastriktir, lot. So, i sa transformasyon ki nou le anmennen, i pa pou enn ki pou fasil, akoz it's a different way of doing things. Ou pa kapab sanz li overnight. Akoz ou pe sanz mindset la. E mon krwar sa i en keksoz ki bokou dimoun pa realize. Kantite fristrasyon, kot dimoun i vini, ou krwar ou pez en bouton, everything changes. Me ler ou pe esey vir en bato la, i pran letan. Akoz la ou pe deal ek dimoun la. Ler ou pe deal ek dimoun, i pran letan pour change mindset. Me selman nou napa swa, nou bezwen fer sa transformasyon, bezwen arive. E zisteman, mansyonn mwan de trwa pwen for ki zot pe swete kapab war konman rezilta, e kwa lekel ki zot pe konmans dir, zot pe konmans atak premye la, letan ki zot enplimant sa reform? I annan, byento pou annan bann lanons lo bann gran liny ki bor priyorite reform. Enn, se ki mon'n koze lo transformasyon ekonomik, nou pe koz lo ease of doing business, diversifikasyon nou lekonomi, OK, e menm diversifikasyon dan nou sekter tourizm. I annan ledikasyon, i bezwen modernize pour prepar nou dimoun, nou bann zenn, pour sa, ler zot antre dan lalwa travay. Nou annan reform dan lasante. Ozordi, dan lasante, nou spend en kantite larzan dan lasante. Me eski vreman nou war diferans ki sa kantite larzan nou pe depanse dan lasante? I annan en kantite wastages ki arive. E nou bezwen met bann kontrol pour fer sir ki larzan i ganny depanse dan en fason byen. E sa i bann priyorite. Apre nou annan lo kote law and order, bann reform dan lapolis, anpes koripsyon, e dimoun ki'n ganny sa avek koripsyon, pou bezwen ganny investigate. Sa osi i annan en kantite louvraz pour fer. I pa pou ariv fasilman, me i bezwen ganny fer. So, tousala i bann gran liny kot reform pou focus. OK. E ler mon pe ekout ou pe koz avek nou ozordi swar, mon vwar ou annan sa konviksyon ki this is the way pour nou kapab arive retourn lo nou lipye. Alors, ou pou dir ki sa reform i enn, se sa ki nou pou bezwen pour nou kapab repran nou souf ekonomikman. Wi, mon konfidan. Me selman, sa i en louvraz ki nou tou nou bezwen fer ansanm. E gouvernman, li pe donn son komitman ki i committed lo vin sa, pour donn sa lead lo sa transformasyon. Me nou tou nou bezwen pran nou responsabilite pour nou be part of sa change ki that is required. So, wi, mon konfidan. E annefe, nou napa en lot swa. Akoz si nou pa successful lo sa progranm, then nou tou nou pou ganny afekte. So, i dan lentere tou dimoun. E sanmenm sa, ler mon ti fer mon premye statement lo sa reform, mon ti call for national unity. Akoz sa, nou dir, OK, i en reform gouvernman. Me an realite, i en reform Sesel, nou tou, OK? So, si nou annan diferan groupings, pe al dan diferan direksyon, nou pa pou successful. So, lakle pour sikse sa reform, se ki nou tou, nou unite, e toultan, parey mon ti dir, nou bliy en pti kou politik, akoz lapolitik pa enportan la. Se survival nou pei ki enportan. So nou tou, nou dan menm direksyon, nou fer sa reform, e pandan enn de lannen, nou tou nou rezouir rezilta reform. Alors, lo sa not, mon remersye ou, Minis, pour vin avek nou ozordi swar e ansanm avek tou lantouraz, kouraz pour reform ekonomik pei. Mersi bokou. Mersi. Mersi pour ou ki'n zwenn nou dan Economic Watch ozordi. E parey Minis Hassan in dir, nou tou nou bezwen ansanm dan sa parkour pour reform ekonomik pei. E ziska ki nou rezwenn pour en lot Economic Watch, mon dir ou port byen e pa bliye, konn fer ou lekonomi. Bonswar.